Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, atu introdús ba ita-boot sira katak programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin, ami iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Atu informa katak ohin Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun Timor-Leste, Bendito dos Santos Freitas, hasoru malu ho Ministru Justisa husi Mosambike, Mateus da Cecília Saize, no Sekretáriu Estadu Negósiu Estranjeiru Mosambike ninian, Maria de Fátima Simão Manso. Atu hatene kle'an kona-ba enkontru ne'e, ami sei halo entrevista ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas. Ohin iha ne'e, iha enkontru bilaterál ho ita-nia belun, irmaun, Ministru Justisa husi Mosambike, i mós ho ekipa, Señora Sekretáriu Estadu ba Asuntus Negósius Estranjeirus, ekipa delegasaun iha ne'e. Importante tebetebes tanba ita-nia relasaun istóriku ne'ebé ke kleur, i mós atu lembra katak iha fulan Jullu 2000, kotuk, tinan kotuk, ami ho ita-nia xefe do Estadu, Prezidente José Ramos Horta, vizita ofisiál ba Maputo, iha ne'ebá konsolida liután ita-nia relasaun país irmaun, ita-nia istória, ita-nia ligasaun espesiál, i depois mós iha kooperasaun bilaterál ne'ebé ke akordu sira asina. I agora iha ne'e ona iha enkontru, teknikamente sei deside para ita atu bele haree mekanizmu de konsultasaun polítika, asuntu sira seluk ne'ebé ke bilaterál, sei sai hanesan parte importante ba Timor-Leste nian. Ita servisu haka'as nafatin i agora ohin prezensa iha ne'e irmaun sira husi PALOP, ne'ebé ke mai iha ne'e, iha Cabo Verde, iha São Tomé Príncipe, Mosambike, maka agora iha ne'e ita hotu hamutuk ne'e atu konsolida, reforsa liután lasus ne'ebé ke ita iha ne'e atu hametin ita-nia kooperasaun tanba mundu hasoru dezafius oioin ne'e, ita-nia kooperasaun rejionál barbarak importante, hanesan katak agora ita atu tama ba ASEAN ona ofisialmente, ida-ne'e ita mós prepara, no mós iha ita-nia mundu ne'ebé ke ligadu ho CPLP, ho PALOP, ita-nia servisu maka'as nafatin. Ida-ne'e mak entrevista ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste, Bendito dos Santos Freitas, kona-ba objetivu prinsipál husi enkontru entre Timor-Leste ho Mosambike. Maluk haree-na'in sira hotu, atu introdús ba ita-boot sira katak reuniaun ne'e hala'o iha ámbitu Governu Timor-Leste liuhusi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun sai nu'udar uma-na'in hodi realiza reuniaun tékniku entre organizasaun rejionál países afrikanus de língua ofisiál portugés, Timor-Leste, PALOP, ho Uniaun Europeia, enkontru ministeriál PALOP Timor-Leste ba dala 15 iha Dili. Reuniaun tékniku entre nasaun membru PALOP Timor-Leste ho Uniaun Europeia ne'e husi loron 4 to'o loron 5 fulan Juñu tinan 2025 iha Timor-Leste. Ha'u Hortensio Sanches, ho Joanico Araújo, Tatoli.